Perpulungen kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan khotbah i bas minggu enda ibuat erpalasken Matius bindu 19. Matius bindu 19 ayat 13 kari seh ku bas ayat 15. Matius bindu 19 ayat 13 seh ku bas ayat 15, enda kari iogeken kami secara tunggal man banta. Jenari reh piga-piga kalak maba danak-danak man Jesus. Atena gelah ipasu-pasu dingen itotoken Jesus danak-danak e. Tapi iambati ajar-ajar Jesus kalak e. E maka nina Jesus man ajar-ajarNa, "Pelepaslah danak-danak e reh ndahi Aku, ola ambati ia, sebab man kalak si bagi enda kap Kinirajan Surga." Ipasu-pasu Jesus danak-danak e kerina, jenari lawes Ia i bas ingan e nari. Seh i jenda pengogen Kata Dibata, mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen kekelengen ni Tuhan, nterem kita mungkin enggo meteh, mungkin enggo pernah sioge cerita kerna anak tunda kais i bas sejarah penginjilen i Buluh Awar. Salah sada kisah si paling mendebarkan i bas pelayanen sehna Berita Si Meriah i bas Buluh Awar adalah kisah anak tunda kais. I bas misionaris pertama reh ku Buluh Awar adalah H.C. Kruit. Ngelai H.C. Kruit piga-piga tahun la lit sada pe si peridiken. H.C. Kruit harus mulih ku Belanda dengan tangan hampa. Reh penggantina adalah Pendeta J.K. Witsngarden. I bas jaman Pendeta J.K. Witsngarden enda lit sada cerita tentang kisah anak tunda kais. Anak tunda kais enda ertina anak pembawa sial. Sebab anak enda lahir, tupung ia lahir e, bapana mate, janah tupung ia reh ku doni enda, nandena mate. Adi lit anak si bagenda, ia harus ibunuh. Ia harus ikernepken erkiteken ia bakal mendatangken mara, petaka, sial nandangi sada kuta. E maka kebiasan paksa si e anak tunda kais enda, ioah bibina ia, jenari ngerana bibina man nandena si enggo mate ndai, man mayat ndai, "Eda enda anakndu enggo seh kal muasna. Bereken inemenndu eda," nina, e maka tamakenna ku dakepen nandena si enggo mate, e maka igulingken ku kuburen ras-ras. Bagem ilakoken kekelengen ni Tuhan, la langsung ibunuh, ya, tapi ikataken ia mate ras nandena. E maka reh Pendeta Witsngarden ras Nora i bas idahna situasi e, mindo kal ia gelah ula iterusken. Alu perjuangen yang cukup luar biasa, e maka ibereken me man Nora ras pendeta enda anak enda. Anak tunda kais ndai igelari, salih gelarken jadi Sangap, mergana merga Tarigan. Ya. E maka kekelengen ni Tuhan, nina anak kuta, "Anak enda membawa petaka, kami la ngaloken, la kami menerima malapetaka enda, tapi kam pagi ngalokensa bicara kai pe risikona." Ya. E maka Sangap Tarigan enda menjadi orang yang dibaptis i bas termin kedua tanggal 4 Agustus 1894. Gundari lit denga kuburenna i bas kuta Permandin, 7 menit Buluh Awar nari, ya, janah lit denga keturunenna peteluken si tading i daerah Simalingkar. Kekelengen ni Tuhan, dari yang harusnya mati, tetapi diselamatkan oleh Injil Berita Si Meriah. Endam perjuangen kekelengen ni Tuhan, Pendeta Witsngarden, sada jabu untuk menyelamatkan seorang anak, membawanya hidup kepada Kristus. Ope kerehen Berita Si Meriah, ntah enggo piga anak tunda kais si mate erkiteken dianggap membawa sial. La lit catatan sejarah, tapi mungkin piga-piga ntah pe puluhen anak si enggo mate erkiteken si bage rupa. Kepeken maba sekalak anak guna mengalami perjumpaan ras Yesus itu butuh perjuangan luar biasa. Bagem kepeken adi sinen i bas bahan khotbahta wari enda. Anak-anak pe mengalami tantangen guna jumpa, guna ipasu-pasu ras itotoken Jesus. Telu Injil Matius, Markus, Lukas nuriken kerna cerita enda dengan sitik perbedaan gaya bahasa. Dua Injil sepakat nuriken maka enda jadi i daerah Judea, lepar Jordan. Asum Jesus ngajar kerna Kinirajan Dibata reh piga-piga kalak maba danak-danak atena gelah ipasu-pasu dingen itotoken Jesus danak-danak e. Menarik adi siperdiateken, engkai maka i bas ingan-ingan si deban la ibaba kalak si deban anak-anak man Jesus, tapi hanya terjadi di daerah Judea? Melala enggo isiar-siar Jesus daerah, tapi hanya Judea si maba danak-danak guna itotoken. Menurut para ahli Alkitab, Yudea adalah daerah miskin, daerah keras, daerah penuh konflik. Hampir 50% anak si tubuh daerah Judea la seh umurna 12 tahun. E maka tuhu keleng kal ate orang tua anakna, tapi isadari kalak enda maka ia la ngasup njamini kegeluhen anak enda seh anak enda dewasa, ntah labo kari seh umurna 12 tahun pe erkiteken erbage-bage situasi. E maka sada hal si banci ilakokenna, maba anak-anak e man Yesus. Sebab ietehna Yesus ngasup menjamin masa depan anak e. E maka piga-piga kalak si maba anak-anak enda ula bayangkenndu diberu saja ngenca pernanden saja si maba anak-anak e, lang. Ikut dilaki, diberu, dari kerina lapisan masyarakat babana anak-anak e man Yesus. Kekelengen ni Tuhan, melala si banci silakoken selaku orang tua, selaku nini bulang nandangi anakta kempunta. Nekolahken, ngajarisa, pebelin-belinsa, mereken gizi pangan, tapi Yesus ngenca ngasup masu-masu dingen nelamatken anak e. Ya. Erkiteken kai kekelengen ni Tuhan bicara kin kendaran ndai? Labo kune masuk mobil ku karang lembu berubah mobil jadi gereta lembu. Ntah bicara masuk gereta lembu ku garasi mobil, la otomatis gereta lembu salih jadi mobil. Anak-anak si tubuh i bas keluarga Kristen labo otomatis nandai Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamatnya, tapi hanya otomatis beragama Kristen. Tugasta adalah mabai ia mengenal Kristus sebagai Tuhan dan Juru Selamat. Doni enda ndigan pe la pernah nuriken Yesus sebagai Juru Selamat man anakta man kempunta, e dahinta, e tanggung jawabta. Ya. Yesus ngenca ngasup untuk menjamin kegeluhen masa depan anak-anak kempunta. Puji Tuhan adi bere Tuhan denga waktu 20, 30 tahun nari guna kita nggeluh ras anak-anak kempunta. Tapi enggo pasti kita la mungkin lalap lit man anak-anakta. Waktuta terbatas, kesehatenta terbatas, ertanta terbatas. Kengasupen guna njagai i sekolah, ia bergaul ras temanna, ntah i bas dalan, ntah bermain, ntah bermedia sosial sangat terbatas. E maka banci saja sengget-sengget kita. Sitandai anakta i rumah alim seh kal randalna, tapi banci saja darat i sekolah jadi gangster si luar biasa. Ya. Nderbih PPATK enggo ngataken 200.000 anak kecanduan judi online. Ya, dengan angka transaksi 293 miliar anak-anak saja. Ya. Enda me kekelengen ni Tuhan la terkendaliken kita, la terawasi kita 24 jam anak-anakta. Ya. E maka sengget-sengget payo. Piga-piga tahun si lewat terjadi kasus pembomen gereja Katolik, sengget kal orang tuana. jemput polisi Densus 88 ku rumah. Ya, tutus kal nge anakku e, rajin kal anakku e, kepeken bas kamar rusur anakna enda erlajar kepeken ngerakit bom. Ya. E maka kekelengen ni Tuhan. Tapi kune kiniteken man Yesus ras pasu-pasuna jadi palas njagai geluhna. I bas kerina dampar, dalam segala waktu, dalam segala situasi, lit ketenangen. Amin lanai pagi kita je, sebab ada Yesus yang menjamin masa depannya. E maka kekelengen ni Tuhan. Tupung Raja Louis, Raja Prancis, ya, Louis ke-16 nai igulingken i bas pemerintahenna, ia ipenjara, anakna si dilaki iculik kaum pemberontak, dingen sada hal si ibahan pemberontak enda adalah iajarina anakna enda alu hal-hal si jahat, alu hal-hal si melket si la mehuli guna merusak moralna. Tiap wari ia igoda diberu perlua-lua, mbegiken cakap kotor, ngidah kekerasen, pangan ras inemen keras. Kenca 6 bulan, kelompok pemberontak enda menyerah nandangi pangeran enda, sebab sitik pe la ia tergoda. Sungkun kalak enda, "Engkai maka bage teguhna pendirinndu?" Nina pangeran enda, "Sejak lahir aku enggo ipadanken jadi raja. Aku rukur ngerana ras erlagu langkah bagi raja." Ya. Prinsip si bage me kekelengen ni Tuhan ibabai kepeken anak-anakta, kegeluhenta. Ya. Mulai kin ia tubuh enggo ia ipadanken jadi anak-anak Dibata. Kerina lagu langkah perukuren ncidahken kiniulin Dibata. E maka kekelengen ni Tuhan, Tuhan masu-masu anak-anak, masu-masu itu adalah memberi restu, menyetujui kebaikan orang lain. Em pasu-pasu. Ya. I bas tradisi kalak Karo enda, mulai kin Karo si Adi seh ku bas tahun 2024 enda, kalak Karo enda mehuli kal, sebab kita enda rusur kal masu-masu. Ya, i bas kerina acara lit pemasu-masun. Mulai kin acara mengket rumah kerja tahun si mate-mate, kerina lit pemasu-masun. Ya. E maka dahndu i bas acara los tah kai gia gelarna, ya. E maka sangap kam, ya, silih kami, ya. Jumpa anakta enda si nangkih mayang ras si nutu cimpa, sehat kam jenda nari ku lebe. E pemasu-masun ka pe. Ya. Si mate-mate pe bage. Laki Ginting mergana, ja nari nge benaken kami arah lebe ntah arah pudi. Ya, bage kal penadingkenndu kami laki, nina. Saja bagem sehat kerna kempundu e tadingkenndu, seh kerina sekolahna jumpa pencarinna, e pemasu-masun ka pe. Ya. Em hebatna kita mulai kin Karo si Adi lenga tandaina Kristus enggo lit pemasu-masun si bage, ngerengget ka, ibabai perkolong-kolong ka adi la ka beluh kal ngerana si mada kerja. Tapi bagem kepeken kekelengen ni Tuhan, luar biasana pemasu-masun. Tapi bas jabunta, bas keluarganta, rusur nge sisehken kata pasu-pasu e. Ya, rusur nge sitotoken. Pendetanta lit sekalak nungkun, "Adi bage kita rusurna masu-masu, Pendeta, kam pernah nge pasu-pasundu anak tah rumah?" nina. Ya. Adi hitung kalak si pasu-pasu ndai perjabun tah enggo piga bage teremna. E mon-mon bas pemasu-masun endu kurang ganjang rusur akapta ne, ipasu-pasu bage. Tapi pernah nge i rumah gia sipasu-pasu anakta? Ya. Ya, nandangi berkat sekolah e, mari nakku, ya, sini, doakan bapak, ya. Ya, sukses ya, belajar ya, rajin ya, Tuhan si masu-masu njaga. Bage pernah nge sikataken bage man anak-anakta si pasu-pasu peberkat ia i bas kegeluhen enda dalam kerina situasina. Banci saja lang kekelengen ni Tuhan. Ya, banci saja lang. E maka enda me kepeken kekelengen ni Tuhan. I bas wari enda kepeken. Betul bahwa Yesus masu-masu, tapi kepeken kita pe sebagai orang tua, sebagai pemimpin i tengah-tengah jabu si enggo ibereken Dibata tugas tanggung jawab ras kemulian, pasu-pasulah seisi jabunta e. Bas kalak Karo la lit kata-kata numpahi, la lit tegun numpahi. Ya, e maka biasakenlah masu-masu. Kami pernah nai praktek i PPO e sedahndu. Memang uga kita sanga nguda bage kita metua. Kalak si terbiasa numpahi ngayak metua terbiasa kepeken numpahi. E maka lit sekalak pegawaita ndai, pengasuhan ndai, kisat kal ndahi orang tua ndai, sebab lit kenca akapna la pas, mis numpahi. "Ja kam puhku ndai, la ka kuidah kam puhku," nina. "I je nge ndai," nina. "Ia la kuidah, enggo buatmu me, mate kal engko ya, ya." "Bicara erjabu ndai ko, la ko jumpa tuah ya," nina je. Enggo kisat kalak, lanai ise pe reh ku inganna ndai. Numpahi. E maka biasakenlah kita masu-masu kekelengen ni Tuhan. Ya. Enda me kepeken adi sinen, kepeken arah temanta, Tuhan Yesus masu-masu danak-danak. E maka kekelengen ni Tuhan, ngidah piga-piga kalak e maba danak-danak man Yesus, iambati ajar-ajar Yesus kalak e. Injil Markus make kata merawa ajar-ajar. Lukas ngataken ilarang ajar-ajar. Intina ajar-ajar la setuju ras kai si ilakoken piga-piga kalak e, berusaha menghalangi sura-sura kalak enda maba anak-anak ipasu-pasu ras totoken Yesus. Ajar-ajar berpikir kerehen anak enda hanya akan mengganggu fokus Yesus memberitaken Kinirajan Dibata. Ajar-ajar berpikir sue ras pemikiran umum si sangat patriarkal, menekanken dominasi dilaki, anak-anak itu kelas dua. Kelompok lemah ras posisina kurang penting, la ngasup berkontribusi majekken Kinirajan Dibata bas doni enda. Apakah jamanta genduari lit denga si berpikir berperilaku bagi ajar-ajar Yesus enda? Kadangkala melala denga si berpikir anak-anak bas gereja hanya sebagai objek pelayanan. Merepotken, mengganggu, gejek. Ape ka kune tangis, lasak, kiam ku jah, kiam ku je, mis kal tatap orang tua, ya, nandena si ngoah anakna, ya, tandana terganggu akapna. Ya. Banci saja gereja tenang kal. Gereja-gereja di Eropa, khususna hampir i Jerman, lanai pernah terbegi sora tangisen, teriaken anak-anak, sora main-main pe la begi. Erkiteken lansia nari ngenca ku gereja. Ya, la begi kai pe. E maka payo nina sada ungkapen, gereja tanpa kehadiran suara teriakan dan tangisan anak-anak adalah gereja tanpa masa depan. Malem kal ateta banci denga anak-anakta bagendai nampil denga ku depan. Lit denga sekolah minggu, nterem denga si berminat jadi guru sekolah minggu. Ya. E maka situhuna anak-anak KAKR bukan sekedar objek pelayanan, tapi ia subjek pelaku aktif. E maka mari buka ruang, bere kesempaten kepercayan man anak-anakta melayani di gereja. Mulai kin i bas mereken puji-pujin, ngalo-ngalo perpulungen pe ndai banci anak-anak ban. Ya, kebersihen gereja enggo muat bagin, ndahi kalak sakit. Nehken kata pengapul pe banci nge anak-anak, ape ka si man apulen e lit kang anakna KAKR. I bas piga-piga gereja tupung bangun bangunen gereja, anak-anak pe ikut mereken hasil tabungenna. Ya. Piga-piga bas runggunta, Juma Padang, Sugihen, menarik ibahanna e mekapken anak-anak mereken satu batu bata untuk membangun gereja. E maka kekelengen ni Tuhan, enda me kepeken luar biasana si idah. Erkiteken anak-anak banci orang tuana bengket ku bas Berita Si Meriah. Erkiteken pertoton anak orang tua banci ersada mulihi dingen bertobat. E maka kekelengen ni Tuhan, ngidah perlakuan ajar-ajar e man si maba anak-anak e si reh man Yesus, itegur Yesus ajar-ajar e. "Pelepaslah anak-anak e reh ndahi Aku, ola ambati ia." Yesus sangat terbuka ngaloken anak-anak e. Anak-anak man Yesus labo gangguan, labo warga kelas dua. Man Yesus anak-anak sangat penting. Mungkin saja anak-anak si jumpa ras Yesus e labo ietehna kai makna perjumpan e. Bali nge ras anak-anak iperidiken labo tehna kai maknana tupung ia peridiken e. Ya. Tapi pemasu-masun Yesus nandangi geluhna mereken dampak luar biasa. Nterem si ersura-sura jumpa ras Yesus. Pemimpin-pemimpin, kalak sakit, la kerina ndatken kesempaten jumpa ras Yesus. Anak-anak ndatken kesempaten e. Yesus la tertarik nandangi pemimpin kalak Jahudi, ahli Taurat, kalak Parisi, kalak-kalak bayak si hanya berpikir soal status, kuasa, dan dominasi. Yesus tertarik memberi ruang nandangi si kitik, si la ergegeh, dianggap rendah ras hina. I jem teridah lias ate Dibata si la terukuri manusia. Ntah e ka nge maka Yesus pe reh hadir ku doni enda i bas anak si kitik si la ergegeh arah Maria ras Jusup. E maka kekelengen ni Tuhan, Yesus la hanya ngalo-ngalo anak e secara terbuka, tapi mereken persinget. Maka man kalak enda kap Kinirajan Surga. Orang-orang seperti inilah yang empunya Kinirajan Dibata. Yesus la ngataken tiap anak-anak pasti bengket ku bas Kinirajan Dibata, lang. Tapi kalak si bagi anak enda, seperti anak-anak, bukan kekanak-kanakan. Ya. Kalak si ndatken bagin i bas Kinirajan Surga labo erkiteken pemeteh, kepentaren, hikmat, dan kuasa kengasupen manusia. Bagi si pikirken guru-guru agama kalak Jahudi seh maka gagal ia ngaloken Yesus sebagai Mesias. Taurat, Undang-undang hanya penunjuk jalan gelah seh ku Yesus. Meheran siakap lit kalak akapna enggo seh ia Bogor hanya erkiteken idahna je pelang kata Bogor. Lang. Undang-undang Taurat itu hanya penunjuk jalan menuju Yesus. E maka kalak si ndatken bagin Kinirajan Dibata desken anak-anak si bergantung sepenuhna man orang tua. Tupung anak-anak ermeriah ukur, mengalami kekalahan, sakit, nembeh, kiam ia, lawes idahina nande bapana, turikenna, tek ia orang tuana pasti nampati. Kinitekenna la terlalu rumit untuk dipengaruhi oleh berbagai ajaran, keyakinan, sudut pandang. Cukup percaya mempercayakan diri, em anak-anak. E maka kekelengen ni Tuhan beda dengan kekanak-kanakan. Kekanak-kanakan ertina e mekapken mudah diombang-ambingkan. Reh angin sitik tek ia ku jah, reh angin sitik tek ia ku jenda. Ya. E maka na kitab Jakobus la ijolah-joleken oleh erbage-bage pengajaren, tapi dia punya kedewasaan. Kita bengket ku bas Kinirajan Dibata desken anak-anak, tapi kita tetap nggeluh seperti orang yang punya kedewasaan secara iman. Em kepeken kedewasaan. E maka kekelengen ni Tuhan, anak-anak la mesera kal untuk erbanca meriah ukurna. Udan, ya udan meriah kal ukurna. Ya, e maka ridi ia bas udan, ya kiam-kiam ia bas udan, bas becek-becek bage. Ya. Mamre ras Moria me la pernah idahndu bage ari. Kiam-kiam bas udan, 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 na Mamre misalna bage. Lang bage. Ya. Tapi juga punya kedewasaan iman. La ila ijolah-joleken, adi anak-anak ijolah-joleken maka tunduh ia, me bage. Ya, iayun bage ku jah ku jenda tunduh ia. Mamre pernah idahndu ayun-ayun maka tunduh? Ya, tama bas jolah-jolah bage, reh ka bage nane, la pernah bage. Bage. Enda me kepeken kekelengen ni Tuhan. Punya kiniteken yang begitu polos seperti anak-anak, tapi juga hidup di dalam iman yang begitu dewasa, tidak dipengaruhi oleh berbagai ajaran yang menyesatkan. E maka kekelengen ni Tuhan, i bas Minggu KAKR enda ibabai kita, tek kita orang tuanta, Dibatanta erkeleng ate bagi nina ndai i bas ogenta. Kekelengen ni Tuhan, nterem kalak si banci memiliki anak, tapi la kerina si memiliki anak banci jadi orang tua. Ya. Itu soal tanggung jawab. E maka nina ndai, adi sekalak nande banci kin lupakenna anakna. Ndigan pe la ilupakenna, bagem keleng ateku nandangi kam, o Jerusalem. Ya. E maka kekelengen ni Tuhan, i bas konseling perjabun lalap ikataken kami nandangi kalak si pasu-pasu. Enggo siap kam jadi orang tua? Bicara lampas lit ibereken Tuhan pupus man bandu, enggo kam siap jadi bapa, jadi nande? Dan itu tantangan yang berat, bukan hanya sekedar guna erjabu, bukan hanya sekedar untuk memiliki anak. E maka kekelengen ni Tuhan, adi sinen pustaka ada dua gambaran orang tua. Imam Eli ras Nabi Samuel. Imam Eli anakna, kata si ipake pustaka luar biasa keras, anak Imam Eli seh kal kemalina. Lanai katakenna jahat, lanai katakenna i je erlagu la mehuli, seh kal kemalina. Ya. Anak Samuel pe, Nabi Samuel, jahat. Beda kai si lakoken Dibata man si dua e. Imam Eli ras anakna iukum Dibata. Anak Nabi Samuel lang. Engkai maka bage? Ya, sama-sama jahat. Imam Eli ras anakna iukum Dibata menurut penafsir Alkitab. Eli terlalu lemah nandangi anakna mulai kin kitik-kitik nari. Enggo idahna salah, la iajarina, la ipersingetina. Nabi Samuel jahat anakna, tapi la iukum Dibata ban kata ajar enggo ipeseh mulai kitik-kitik nari, tapi anakna kenca dewasa memilih jalan yang salah, itu beda. Ya, itu beda. Enam si terjadi kepeken kekelengen ni Tuhan. E maka i bas minggu KKR enda, ibabai kita mperdiateken kerna sekolah minggunta. Kehadiren anak-anakta, ruangenna, fasilitasna, guruna, programna, uga danana, piga persen nge si bereken untuk membina spiritualitas anak-anakta. Charles Williams, sekalak pakar pendidiken, ngatakensa, "Anak umur 2 tahun adalah majikan Anda. Sebab kita ndahiken kai pe man bana. Mbere disa, mbere mansa. Anak umur 10 tahun e me suruh-suruhenta. Adi enggo umur 10 tahun banci suruh, buatken enda, baba enda, ya, cuciken enda, enggo tehna. Anak usia 15 tahun ke atas adalah kembarenta. Sifatta, perilakunta, karakterta seri ras kita. Kenca si e ia akan menjadi teman ntah imbang, tergantung uga kita mpebelin-belin ia. E maka payo kal akap kami nina sada penelitian kekelengen ni Tuhan. I bas tubuhna sekalak anak, dia adalah perpaduan kromosom genetik nande bapana. Tapi kemungkinan besar adalah bapa mewariskan sifat, nande mewariskan intelijensi. E maka adi si nen anakta uga sifatna nen bapana. E maka uga intelijensi kecerdasan anakta nen nandena. Oke. E maka payo kal Mazmur 127H, pasu-pasu Dibata man dilaki aslina. Man dilaki. E maka adi dilaki tuhu-tuhu bapa tengah-tengah jabu punya kiniteken, punya daya tahan, warisen sifat e reh man anak. Idahndu Job 10 anakna. Tiap wari ertoto ia kerna anakna, dilona sada-sada, labo borong-borongkenna lang, mari 10 kam lang, tapi sada-sada kerna pasu-pasuna, sada-sada nenna lagu langkahna. Itu orang tua, mereken ajar, ya, dan punya hati. Ya. E maka kekelengen ni Tuhan, jadi dilaki ntah jadi diberu, e labo pilihen, tapi jadi perbulangen, jadi ndehara, jadi orang tua itu pilihan. Ya. Kita jadi perbulangen, jadi ndehara enda adalah erkiteken pilihan. E maka tanggung jawab nandangi pilihenta enda adalah pebelin-belin generasi yang akan Tuhan berikan bagi kita. E maka kekelengen ni Tuhan, i bas paksa enda persoalenta lanai bo busung lapar, tapi busung ayah, busung ibu. Kurangna figur bapa, kurangna figur nande si mereken usihen si mehuli. Anak-anakta banci la mbegiken katanta, tapi anakta beluh kal ngusih-ngusih kita. Ya. Suruhndu man la ia nggit man. Suruhndu ula er-HP, la ia nggit nadingken HP, tapi idahna kam, usihna kam. Ya, Uga kam erkaca, uga kam maba barang, uga kam erdalan usih-usihna, dan anak-anak tidak pernah gagal dalam mengusih orang tuanya. Em kepeken kekelengen ni Tuhan. Ya, sederhana kel e, tapi yang sederhana itu yang paling sulit. E maka ingetlah, masa kecil anakta hanya sekali, tidak akan terulang. Oahlah, dakeplah, tupung banci denga ia ioah. Lit masana lanai ia nggit ioah. Ya, anakta kempunta enggo galang, totoken ia. Tupung kam ertelpon e, video call e, banlah kalimat pemasu-masun nandangi ia, nandangi seisi jabunta. Tuhan Yesus enggo masu-masu danak-danak. Kita pe pas paksana selaku orang tua, wakil Dibata bas doni enda, bereken pasu-pasu e nandangi seisi jabunta. Ada kepuasan, ada kemalemen ate, ada dame sejahtera i tengah-tengah kegeluhenta. Amin. Ras kita ertoto.